Felis anochi na bo, nos kerido televidente i oyente i tur esnan ku ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djarason 21 di mei 2025 i mi tin e honor di presentá pa bo edishon aki di bo E-News pa Energia TV. Laga nos pasa titularnan. Na Boneiru, frakshon di MPB ku moshon pa tuma kòntròl i desaroyo di Boneiru. Dia 8 te 11 di yüni, Miss Universe di bishita na Boneiru. Den region, presensia di Covid-19 bèk na Kòrsou. Djamars mainta a inisiá ku tratamentu di e kaso Tulipan ku ta e irregularidatnan ku a tuma lugá na Arubahuis. Na Hulanda, Tweede Kamer a bai di akuerdo ku moshon pa presentá parlamentario Peter van Hassen. Pa bo ku a drenta den sintonia, bon biní i nos ta bai hasi e pase awor pa nos informenan di Boneiru. Durante reunion di Konseho Insular ayera di toma di desishon, konsehal Hennyson Thielman a entregá un moshon tokante kòntròl riba seguridat i desaroyo di hóben riba nos isla. P'esei nos ta bin ku un moshon. E moshon aki, señor presidente, ta e nòmber di e moshon ta Tuma kòntròl riba seguridat i desaroyo di hóben riba nos isla. Konsiderando ku ta opservá un oumento preokupante den kantidat di atrako, ladronisia i tiroteo den diferente bario na Boneiru, ku ta kousando inseguridat entre habitantenan i negoshantenan. Konsiderando ku sifranan di polis di 2024 ta mustra un subida alarmante di kasonan di atrako armá, ladronisia i intento di homisidio. Por ehèmpel, 138 kaso di ladronisia di vehíkulo, 54 kaso di kasonan na lugarnan di boseo, 77 insidente ku arma di fuego i 18 intento di homisidio. Konsiderando ku polisnan lokal ta registrando mas kaso di kriminalidat relashoná ku hóben, inkluso violensia entre hóben, en total 27 menor di edat a wòrdu detení den 2024, segun sifranan. Un rapòrt resien tambe di Raad voor de Rechtshandhaving ku ta indiká ku polis na Boneiru no tin sufisiente kapasidat di trahadó pa por atendé tur kaso manera debe ser, ku ta lanta preokupashon riba seguridat públiko i protekshon di víktima. Konsiderando ku diferente instansianan ku ta relashoná ku kuido di mucha i hóben, edukashon, salud mental i reklasering ta topa ku problemátikanan aki for di nan propio ángulo pero sin koordinashon struktural. Konsiderando ku e falta di komunikashon i akshon koordiná ta limitá efektividat di esfuerso pa prevení i kombatí kriminalidat, ta instruí gezaghebber pa den forma di inmediato lanta un grupo interdepartamental bou di su presidensia ku ta inkluí representantenan di gobièrnu di Boneiru, Kuerpo Polisial, Duana i Kamar, Mental Health Caribbean, koordinadónan di kuido na skolnan, representantenan di Akseso, Reclassering Nederland na Boneiru, otro instansianan relevante den área di jeugdzorg, edukashon i kriminalidat i representantenan di un plataforma hubenil pa inkluí e perspektiva di hóbennan mes tambe. Ku e siguiente meta, hasi un inventarisashon di e problema di kriminalidat i su relashon ku hóbennan, kompartí e eksperensianan i indikandonan indikadónan i desafionan ku kada instansia ta eksperensiando, identifiká tambe e rais di e situashon, kiko ta e kousa di unda esaki ta bini, proponé medidanan konkreto pa prevenshon i akshon integrá, formulá un plan di akshon ku ta dirigí pa resultado, ku ta inkluí reunionnan struktural i kontinuo entre partisipantenan. Boneiru a pone e promé direkshon di un plan di klima i a kompletá e promé tanda di kòmbersashon di mesa di klima ku stakeholdernan, señor Oleana ta amplia. E kos bunita ku mi a haña ta ku hopi ideanan ku a bin dilanti òf medidanan ku a bin dilanti òf preokupashonnan ku ta biba bou di organisashonnan ku e mesun organisashonnan aki tambe tabatin e solushonnan tambe. Loke tambe ku ta bunita pa enfatisá ta ku e solushonnan ta solushonnan práktiko, pagabel, dus no ta kosnan ku a bai kosta miyones pa bo evitá ku e kambio di klima. lo tin efektonan grave, no solamente pa edifisio, pero muy espesial pa nos naturalesa, nos hendenan riba e isla, e bestianan ku tin riba e isla, tur eseinan bo tin ku tene kuenta ku tur kos pa bo mantené e karakter outéntiko di Boneiru. E karakter outéntiko tur kombersashon a bin dilanti, mantené Boneiru e karakter outéntiko e tin, mantené esei. Kiko ke men e karakter outéntiko? Un isla trankilo, un isla sigur, un isla kaminda ta tene kuenta ku naturalesa, un isla kaminda tene kuenta ku kultura, un isla eigenlik ku tin e karakter di ta chikitu, amabel, alegre i dushi pa biba. Mantené esei. Un otro kos ku resaltá tambe ta ku nan a trese dilanti ku hopi di sensia ku nos a lesa for e buki ta un solushon. Pero e sensia mas grandi òf mas importante ta e solushonnan ku hendenan, nos grandinan ku a pasa den hopi kos kaba i tin eksperensia di generashon pa generashonnan, traspaso di konosementu ku e informashon ei tambe ta sensia. E no ta sensia kaminda pa bai skol, pero e sensia a base eksperensia di bida. Anto nos a ripará ku esei tambe ta mesun importante. Entonces sensia di kuentanan ku ta pasá di un generashon pa e otro generashon tin mesun balor ku e sensia laga bisa ku nos konosé ku nos ta haña via universidat i investigashonnan. Presidente Nolly Oleana ta hasi un yamada na komunidat pa yuda pensa paso kambio di klima ta afektá nos tur i solamente huntu nos por edifiká un Boneiru habitabel i resiliente. Awor nos a kuminsá ku e loke nos ta yama e siklo B, siklo dos. Nos ta bai drenta pueblo awor, ke nos ta bai drenta bario, nos ke pa e hendenan den e bario pa nan partisipá aktivamente den e trayekto ku ta sigui. Pa e motibu ei tambe nos a aserká Akseso ku ta esun responsabel pa e sentro i barionan na Boneiru, pero nos a aserká tambe Kuerpo Polisial Boneiru, KPCN, pa pidi ku e polis di barionan tambe ku nan por sinta ku nos duna un idea kiko lo por hasi i kon nos por aserká mas miyon ku ta posibel nos komunidat. Unda ta bon pa buta, por ehèmpel, e enkuentro ku bario? Por ehèmpel, nan ta bisa den bario di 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 Amboana, ta pegá ku mi kas aki, nan ta bisa, bai sinta bai e palonan di nim nèt ora bo drenta Amboana. Einan tin un grupo ta sinta. Algun idea dilanti, tin un meneer di un un radio, por ehèmpel, ku su busje, e ta kore den bario, aserká e meneer aki puntr'é ku ora tin aktividat den e bario en kestion, ke tambe por yuda promové e aktividat. Pasobra e informashon ku nos ta haña di e pueblo, no, por ehèmpel, informashon ki bo di tene kuenta kuné ora hopi awa kai na kada kas. Kon ta evitá ku bo ta brui problemanan ku ora awaseru kai ku ku sangura? Unda e roinan ta pasa eksaktamente? So ora ku tin den e dor di kambio di klima nos por haña nos ku awanan torensial, ta nifiká ku hopi awa ta kai, nos por ser inundá dor di awa etsetera. Dus kiko lo por hasi? Tur hende ta bisa, hopi hende ta bisa por ehèmpel lokal por bisa si ban traha dam, pero unda ta e traha e dam? No ta traha zomaar, kon haltu e dam mester bin, kon hunde mester bin, e mester tin labadó si òf no. Dus e informashon aki nos ke di pueblo, e piskadónan. Bisa dor di kambio di klima, por tanto nan ta bisa nan tin bai mas pafó bai piska pa asina haña piská. Kiko esei, ki nifikashon esei tin pa e preis di piská? Nos mester bai tene kuenta ku e aspektonan dor di kambio di klima, ki impakto esakinan tin pa kada persona, kada kas, kada bario i nos ke tende di nan kiko nan ta konsiderá un problema i kon nan mes ta pensa por solushon'é pa kada bario. Poblashon Hulanda Karibense na 2024 a oumentá. Dia promé di yanüari 2025, Hulanda Karibense tabatin kasi 32 mil habitante. Esei ta 1583, esta 5% mas ku aña pasá. E oumento pa un parti grandi ta pa motibu ku e poblashon na Boneiru a krese. Bon, si ta korekto. E poblashon di Boneiru, spesialmente. ta esun ku mas a oumentá, mas a krese. Esei ta debí na e kambionan, e kresementu di migrashon i ménos pa e kresementu natural. Pa loke ta trata e sifranan kompará ku aña pasá, kiko por kaba di splika nos di e konteonan tur ku nos ta mira kada aña di nobo? Bon, nos ta mira ku e kantidat di habitante na Boneiru, awor aki nos a yega 26.500 habitante, 26.550 habitante. A partir di promé di yanüari 2025 nos a mira esei. Esei ta un kresementu di 1.400 kompará ku un aña anterior. Pues nos poblashon a krese. Esei, manera mi a bisa, ta debí na migrashon. Nos tin Mas hende a bin biba akinan di loke a bai. Tambe nos tin nasementunan, nos tin ku 230 mucha a nase na 2024 i fayesimentu 150 mas o menos. E sifranan aki den kresementu, kiko ta nifiká pa Boneiru? Bon, loke ta nifiká, mi no por bisa mas di loke nos mes ta mira rondó di nos. Ya, nos ta di e sifranan, nos ta mira ku e e poblashon ta kambiando i esei tin influensia riba ya otro sifranan tambe ku bo bisa bo por mira kuantu hende hòmber tin, kuantu hende muhé, esei ta pone ku nos por mustra otro desaroyonan tambe dividí pa geslag, pa hende hòmber, hende muhé, den áreanan di trabou. Tambe pa edatnan, nos por mira kiko ta sosodiendo ku nos hubentut den diferente área. Pues ya, di e datosnan ei nos por bisa ku e ta mustra nos kiko e desaroyonan ta pa ku einanan. I esaki ta puramente e feite, no? E desaroyonan aki por ta positivo, e por ta negativo, kon nos tin ku mir'é? Bon, esei nos komo CBS nos no por bisa. Nos no por buta un label negativo òf positivo. Nos ta di sifra, nos ta mustra bo kon e echonan ta. Anto nos sifranan t'ei pa entidatnan, gobièrnu, pa hasi uso den edukashon, diferente áreanan por hasi. I ku esaki nos a yega na momento pa nos pasa pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap Nunca lo ta e ultimo. Kentucky Chicken Sandwich, cu su galiña mezcla tres bia cu mansa di pan, mayones di calidad superior, augurk den su pan suave y dushi cayente. Nos experticio den un sandwich. Kentucky Chicken Sandwich. Oh sis, bo ta druk bezig hey. I see you, ta mi biyechi mi ta scan pa wak si m'a gana. Ata mi ta den! Gaña! Cuantu sis? 60 florin caribense! Ay no sis, bo ta kere tantu bochincha asina ei pa 60 florin so? Hm, bo ta hari no, bo sa cuantu kobo bo haci cu 60 florin? 60 florin, 750 florin, mi haña 30 florin mes mi ta keda kontentu. Ganá ta ganá te den portishon arai. Anto seis di mei binti 25 koroná ke premio di un miyon florin karibense. Bo sa kiko ei ta? Abo ta den. Mi ta den. Ami ta den. Ey, abo mester di un muhé no ku sa kiko ke den bo banda. Maske ku mi no gust'é òf stim'é? Ai, ambo dja no ten kuenta ta den novela so nan ta sosodé. Pero Injo Marta, bo ta esun ku a invitá mi pa ban ku mi, tòg? Si ta asina ki nos por bai un kaminda mas simpel. Ken bo sa bo ke diskutí dilanti di nos straño? Pakiko bo no ta bai dushi? Bo ta kere di tur e kosnan ku por a sali kuné di bosnan tata nèt esei el a yega di kue? Nos ta bek televidente y nos ta sigui cu demas informenan di Boneiru. Mas aleu e representante di CBS a sigui bisa cu pa loke ta trata otro islanan di bes esta Sint Eustatius y Saba tambe tabatin un crecemento. E cantidad di habitante di Sint Eustatius a crece cu 66 persona. Poblashon di Saba a oumentá ku 98 persona. Bon, na Sint Eustatius nos ta mira ku e e kresementu tabata te ta ménos fuerte ku na Boneiru. Un total a krese ku 66 persona. Esunnan tambe di e otro islanan tambe boso tin e datos na e kaba? Si, pa Saba nos tin tambe ku a krese ku 98 persona. Na unda tur nos por haña e informashonnan aki pa esnan ku ta interesá? Pa tur ku ta interesá, tur nos sifranan ta riba Statline. Nos por yega esei via opendata.cbs.nl. Ei riba nan tin tur sifra tokante poblashon. Nos tin kantidat di personanan dividí pa nan lugá di nasementu, nashonalidat, edat, Sexo, estado civil, tur eseinan tin. Cifranan tambe di nasementu. Bon, nos tin cifranan pa loke ta trata lugar di nasementu. E tres gruponan mas grandi, e grupo mas grandi ta nace na Boneiru, 30% di nos habitantenan ta nace na Boneiru. E cifra aki mi tin cu bisa ta menos si cu aña pasa, aña pasa tabata 32%. Dus el a baha. Anto esei ta naar relatief gezien, no? Ke men dor ku nos poblashon ta kresiendo, nos ta midi e ori kompará ku e total di e poblashon. Sigui e ori tambe pa personanan nasé na Kòrsou, 17%, tambe personanan nasé na Hulanda Europeo, tambe 17%. I despues nos tin e gruponan, por ehèmpel, personanan nasé na Repúblika Dominikana, Colombia y Venezuela y otro paisnan mas chikitu. For di 19 te ku 23 di mei 2025, orguyosamente Boneiru ta anfitrion di e di dos konferensia di Dutch Caribbean Agriculture, Livestock and Fishers Alliance, DCALFA, Aliansa Hulandes Karibense pa Agrikultura, Krio di Bestia i Piskamentu. Señora Nathalie Maduro ta amplia. Bon, nos ta kinan pa e di kuatro konferensia di e Dutch Caribbean Agriculture, Livestock and Fisheries Alliance. Nos ta hopi kontentu ku gobièrnu di Boneiru i LVV a ekstendé invitashon. Bunita kordiná, Boneiru tin hopi kambionan positivo, hopi tempu sin bin, pero mi por wak ku tin hopi atenshon foral pa e parti agrario. Dus mi ta kere ku nos tin ku duna kompliment na gobièrnu pa e esfuerso ku nan ta poniendo i foral pa e sektor ki ku ta un sektor hopi importante pa nos islanan. Di parti di DC Alfa nos, bo bisa nos doel prinsipal ta uni e islanan, foral den e ramo di sektor primario, un tema hopi importante ta e seguridat di kuminda. Asina ta ku mi ta kere bo por wak e dinamik entre e grupo, dus hopi kontentu di ta kinan. E motibu ku boso ta kinan, e esfuerso tur ku ta wòrdu hinká, realmente ta ken ta esnan ku ta bai benefisiá for di loke ta e uitkomst, loke bini ku loke ku boso konstatá. E pueblo peskario, e agrikultor, e piskadó, DC Alfa, ken tur lo bai benefisiá for di esaki? Bo sa, mi ta kere nos tur, pasobra eigenlijk e parti bunita di DC Alfa ta ku nos no ta papia di bes ku kas, dus esei ta algu hopi importante, nos ta papia di e seis islanan ruman. E doel prinsipal ta pa nos por diskutí kiko ta e, ban bisa, e kontratiemponan den e sektor ki, anto pa wak vanuit gobièrnu. I e biaha aki nos tin asta e produktornan invitá di kada isla, dus pa wak kon nos por mehorá sektor primario, kiko ta e limitashonnan i kon nos por bai bèk serka nos ministernan, nos dignatarionan, den kaso di Boneiru ta diputado, pa nos trese esakinan dilanti. E ta importante pa bo tin koperashon di tur, bo bisa tur partners, zowel gobièrnu komo e produktornan mes, pero na final ta e komunidat ta esun ku ta bai benefisiá pasobra nos kier pa tin kuminda riba nos islanan. Nos por wak ku mundialmente tin un situashon ku hopi guera, preisnan di kuminda ta subiendo, dus nos tin ku kuminsá awor aki para un rato keto i wak kon Nos por desaroyá nos sektornan, pero di un manera tambe responsabel. E komunidat peskario, e komunidat agrikultor, na ki momento nan por kuminsá sinti efekto di e konferensia aki su resultado? Bo sa, mi ta kere awor aki nos ta bezig ta wak kiko tur gobièrnu di Boneiru òf a bisa e produktornan na Boneiru ta bezig kuné. Algu ku nos a wak awor aki ku ta un parti hopi bunita ta e parti di produkshon di webo. Dus kompará ku e otro islanan ya boso ta self sufficient, boso mes ta produsiendo boso mes un webo pa produkshon lokal ku ta pa mi si ta algu ku kompará ku e otro islanan ainda nos asina leu. Pero mi ta kere kada biaha ku nos tin un konferensia asina no ta e úniko momento ku nos ta bin huntu. Nos tin regularmente reunionnan i nos ta kompartí kiko ta proyektonan, kiko ta manehonan ku a traha riba e islanan i nos ta kompartí informashon pa nos siña di fout di otro, pero pa nos siña tambe di e práktikanan konstruktivo ku ta tene, ban bisa ku ta tuma lugá riba e diferente isla. Konferensia di DCALFA ta forma un momento importante di kolaborashon, interkambio di konosementu i fortifikashon di laso entre e islanan. Asina Hamza Kacha di Ministerie van Economische Zaken a duna di konosé. Ja, tot nu toe is het heel goed op het eiland. De reden waarom we hier zijn is vanwege de conferentie van DC Alpha. Waarbij de zes eilanden van het Caribisch van het Koninkrijk bij elkaar zijn gekomen om met elkaar te gaan kijken wat er nodig is om de landbouwsector op de zes eilanden van de grond te krijgen. Wat nodig is om ook die sector op een bepaalde manier te ontplooien dat de eilanden op het gebied van, van voedselzekerheid, het gebied van, van voedsel zelfvoorzienend gaan worden. En daarbij is natuurlijk de ambitie dat de eilanden daarmee de voedselprijzen die hier op het, op het eiland van Bonaire, maar op andere eilanden best wel duur is. Het is best wel duur om gezond voedsel te krijgen. En, en met elkaar kijken we hoe we dat nou ja, in de toekomst kunnen verlagen door zelf voedsel te gaan produceren op het eiland. En zelf ook een keten op te zetten waarin de eilanden binnen het Koninkrijk met elkaar mee gaan samenwerken. Om met elkaar te komen tot ja, een effectief keten waarbij niet alleen de prijzen uiteindelijk kunnen dalen, maar ook de eilanden nou, in staat zijn om zelf voor elkaar te zorgen om ook minder afhankelijk te worden van, van import. En tot nu toe, jullie hebben iets ontdekt en wat gaan we doen met de informatie die jullie hadden ontdekt? Nou ja, wat we iets hebben gezien is dat er nog best wel veel te doen is hè, om de landbouwsector goed draaiende te krijgen op, op, op de eilanden. Er zijn een paar aspecten waar we met elkaar goed naar moeten kijken. Wat we ook gisteren tijdens de eerste sessie met elkaar hebben geïdentificeerd. Moet je denken aan zaken als voldoende financiering, een goed infrastructuur, maar ook met elkaar te gaan verkennen nou ja, wat er nodig is en welke gewassen het best ook op de eilanden kunnen gaan groeien. En tot slot, wat ook belangrijk is, is natuurlijk educatie. Hè? Dat je elkaar ook op het eiland weet te ontwikkelen. Maar dat je ook kijkt naar de generaties hierna. Hè? Dat je ook voldoende aanwas hebt van mensen die graag in de landbouwsector willen gaan werken. En tot slot is het ook belangrijk dat je ook kijkt naar, naar een goede supply chain. Zodat je in ieder geval ook makkelijker tussen de eilanden voor transport kan, kan zorgen. Islanan ta trahando huntu pa mehorá seguridat di kuminda i stimulá produkshon lokal. Maurice Adriaans di LVV ta splika e benefisionan ku DCALFA tin pa Boneiru. Kuater bia ku nos organisá un conference asina, nos a kuminsá Kòrsou, despues Aruba, aña pasá Sint Eustatius, anto e bia aki toka turno na Boneiru. E konferensia aki ta benefisio pa ken eigenlijk? Kolektamentu di informashon, kompartimentu di informashon, e peskeria la tin haña su atenshon, agrikultura ta haña su atenshon. Ken eigenlijk na final ta bai benefisiá di e konferensia aki? Mi ta kere al final tur e seis islanan, dus nos ta representá tur e seis islanan di antes Antias. I nos ta proba di get together representante di gobierno, representante di e criadornan, e piscadornan, etc. Nos tin tambe hendenan di Hulanda, di ministerisnan a sinta hunto cu nos pa uiteindelijk nos ora nos dicidi o kico nos ke haci cu nos futuro den agricultura y pesqueria. Ku nos tur por diskutí i yega na un common vision, no? Pasobra hopi bia na Hulanda tambe e ambtenaar ta sinta den su kantoor pensa un kos, kisas na Aruba nan ta pensa algu otro, na Kòrsou pensa algu otro, pero ta hopi mas mihó si nos tur yega na un un aanpak hopi mas igual, pasobra aya bo por yuda otro, pero tambe bo por spar gastunan tambe. Den e kaso aki nos tin un situashon na Boneiru aktualmente Pa loke ta trata awa, truck driver, problema ku truck, awa pa yega na kunukeronan, e posibel solushon ta na mente? Si, bon, uiteindelijk wak, bo tin ku pone atenshon i profeshonalisá e sektor. Laga nos honesto, pa hopi aña gobièrnunan di turno no ta tin hopi atenshon pa e sektor. Anto e ora ei ta hasi ku bo infrastruktura ku bo tin mester di dje pa bo sektor ta kai atras. Anto nos ta hopi komprendí bo gobièrnu tin hopi priorities-nan, drecha kaya, traha kas pa pueblo, wak salubridat, trabou pa hende. Hopi bia agrikultura ta kai i peskeria ta kai afó. Ya, anto nos tin ku bringa pa e ta bin dilanti pa mustra e importansia ku agrikultura tin pa nos komunidat. Paso un di nos problemanan di pobresa ta ku kuminda ta hopi karu. Dikon e ta karu? Pasobra nos ta importá tur kos. Anto rònt mundu preis di kuminda ta subiendo. Nos a mira skarsedat di webu un par di luna pasá, awor aki tin problemanan ku galiña na Brazil ku a haña malesa, dus nan ta stòp èkspòrt di galiña pa nos region. Dus esei bai tin impakto riba prijs hasi e pió ainda. Dus e ta hopi importante pa nos mes por, laga nos bisa, produsí e promé nesesidatnan den nos mes. Pasando pa otro informe nos tin ku dia ocho te djesun di yüni ganadó máksimo di Miss Universe 2024, Victoria, lo ta di bishita na Boneiru komo parti di su tour den Karibe. Meta di Victoria su bishita ta pa promové Boneiru. Bon dia Bonaire, I am so happy to share that I'll be visiting from June 8 to 10th. I look forward to seeing all of you, experiencing your amazing culture and making unforgettable memories. See you very soon. Fundashon Miss Boneiru ta enkargá ku e bishita pa ku Miss Universo. Nos a tin algun reunionnan anteriormente i a yega na un planifikashon. Miss Universo ta bai bishita Boneiru dia ocho, vanaf dia ocho te ku dia diestres e lo bai ta na Boneiru. E ta bai bishita ABC Islands, promé ta pasa Kòrsou, Boneiru, despues e ta sigui pa Aruba. Ki ta e meta i vishon di su bishita aki na Boneiru? Bon, e Miss Universo ta bishita Boneiru pa e por involukrá su mes ku e komunidat di Boneiru, bishitá diferente aktividatnan soshal, kultural tambe i nan e ta biaha huntu ku su media team tambe, un chaperon kaminda nan lo bai praktikamente promové Boneiru tambe internashonalmente. Kiko esaki ta nifiká pa Boneiru, bishita di Miss Universo? E ta algu pa promé bia den historia di Boneiru ku nos por risibí bishita di un beauty pageant queen, Miss Universo promé biaha na Boneiru. E ta algu ku lo por stimulá hóbennan tambe ku ta trese mas konosemientu pa ku e nòmber di Boneiru, mas promoshon. Dus e ta algu hopi great. Pa loke ta trata e planifikashon ki bo por konta mi tur dia kiko ta bai tuma lugar e tres dianan aki? Bon, e Miss Universo ta pa yega Boneiru dia ocho merdia, tras merdia. Nos ta spera pueblo di Boneiru, nos ta pone mas komunikashon tambe tokante di esaki. Nos ta spera pueblo di Boneiru na airport. Lo bai tin e mesun djadumingu dia ocho ei un evento kultural na Magazina di Rei kaminda pueblo di Boneiru ta invitá kordialmente pa asistí na e evento aki, pa saka potrèt, pa sera konosí ku e Miss Universo. I nos tin otro aktividatnan tambe ku hóben planifiká pa dia nuebe, un seminario kual nos lo bai pone mas propaganda tambe pa kesei ku e hóbennan por mèld nan mes an pa e evento. evento aki i nos bai tin un network borrel dia dies di yüni i un photo shoot tambe ku e Miss Universo ku algun hóbennan pa dia djesun parti mahinta. Esei ta e headlines di di e planifikashon ku nos tin i alabes tin algun aktividatnan mas entre de fechanan ei ku ta praktikamente pa promove Boneiru, pa sera konosí ku sierto fundashonnan, instansianan na Boneiru, lokual ku Boneiru ta hasi ta para p'e ku tur eseinan. Nos bai pone informashon aki riba nos página di Instagram i Facebook, Miss Bonaire Organization. Einan lo por tin mas informashon tokante di esaki i tambe nos lo komuniká ku medianan, televishon, radionan tambe ku por pasa informashon pa ku e pueblo pa nan sa eksaktamente kiko ta andando, unda nan por mèld nan mes an, si nan ta interesá den sierto aktividatnan òf bishita sierto aktividatnan ku lo bai tuma lugá. Tin espasio ainda pa instansianan ku ke risibí Miss Universo pa duna algun splikashon i konosé tambe Miss Universo mas personal? Klaro ku si, nos por bisa tin tin si tin kompanianan ku kier risibiele, sera konosí kuné, patrosiná, sponsor e aktividatnan, nan ta mas ku wèlkòm, klaro ku si. I ku esaki nos a yega na momento pa nos pasa pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Being parted, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Nos ta bek kerido televidente oyentenan i nos ta bai kuminsá ku nos informenan di den region. Na Kòrsou, 20 di mei 2025, formateur Peterson a presentá su di dos rapòrt tokante e proseso di formashon di gabinete i e desaroyo di e programa di gobernashon na Su Ekselensia Lucille George Wout, Gobernador di Kòrsou. Den su aktualisashon Peterson a informá gobernador ku vários servisio di gobièrnu responsabel pa kondusí screening di integridat mandá pa Ordenansa Nashonal riba Integridat di Kandidatonan pa Ministernan a kompletá nan investigashonnan den e ministernan poné. Sinembargo, el a señalá ku e ta wardando ainda e finalisashon di e evaluashon pa sobrá kandidatonan. Simultáneamente, trabounan ta sigui riba e trahamentu di e programa nobo di gobernashon ku lo delineá e metanan. Metanan di polítika i direkshon stratégiko di e gabinete. Durante e reunion gobernador a reiterá e importansia ku e formador mester wak ku durante e formashon di un gabinete nobo. E landsverordening wòrdu sigui tantu den su letra komo den su espíritu. Ta antisipá ku Peterson lo entregá su siguiente rapòrt di progreso na gobernador no mas tardá ku 2 di yüni 2025. Inspektor di Salubridat Públiko Kelly a konfirmá un presensia renobá di Covid 19 riba Kòrsou, atribuyendo esaki na un vershon mutá di e vírùs, miéntras ku e síntomanan di e variedat nobo aki ta mas leve ku esun original ku a aparesé sinku aña pasá. E vírùs ta signifikantemente mas kontagioso. Dòkter Cayley a splika ku gran parti di poblashon a wòrdu bakuná kaba loke ta resultá den un oumento di resistensia i den hopi kaso falta di konsientisashon ku nan por ta kargadó òf transportadó di e vírùs. Hende kisas no ta realisá ku nan ta infektá ku e variante nobo di Covid 19, el a deklará. Apesar di e preokupashonnan ku pa oumento di e malesa riba e isla, Dòkter Cayley a deskartá e brote di dengue na un momento aki. Dengue ta un malesa ku ta dura henter aña, el a bisa, señalando ku na Kòrsou típikamente ta mira esaki entre dies i 30 kaso konfirmá anualmente. Outoridatnan ta sigui vigilá tantu Covid 19 komo dengue djaserka, miéntras ku ta kòrda públiko pa mantené prekoushonnan general di salú. Gobièrnu di Kòrsou a dal un paso importante den fortalesimentu di Kòrsou su infrastruktura digital. Via e empresa estatal Aquatel NV, Kòrsou lo konektá na e sistema nobo di kabel di fibra óptiko bou di awa, Celia, ku ta konektá Aruba, Boneiru, Kòrsou i Florida ku otro. Partisipashon di Kòrsou den e proyekto stratégiko aki a wòrdu konkretisá siman pasá durante un bishita di trabou di Minister di Finansas Javier Silvania na Aruba. Den e diálogo direkto ku e maneho di Setar NV, e kompania di telekomunikashon di Aruba i ko-desaroyo di e kabel a sera akuerdonan eksitoso tokante e kondishon di pago i struktura di e garantianan nesesario. Ku esaki el a eliminá un opstákulo importante pa e konekshon di Kòrsou na e sistema nobo di e kabel aki. E proyekto ta enserá tantu kompra di dark fiber komo kapasidat di transmishon riba e kabel dor di Aquatel na un balor di un montante total di 21 mion dòler. E konekshon di Kòrsou na e sistema di Celia lo ta kla na aña 2027 i lo por ofresé e banda di variedat di grado di frekuensia Redundansa en konekshon direkto ku e sentronan di data na Merka. Instalashon di e sistema di Celia lo realisá pa Alcatel Submarine Network, un kompania rekonosé na nivel mundial pa loke ta trata retnan di komunikashon bou di awa. Alcatel Submarine Network ta responsabel pa e diseño i instalashon kompleto di e infrastruktura di kabel. Ku e konekshon di Celia, Kòrsou no solamente ta fortalesé su konektividat digital, sino tambe por posishoná su mes den un desaroyo pa loke ta trata ICT regional. Minister Silvania ke gradisí Minister Cooper, Aqualectra i rac pa e éksito di e proyekto aki. Na Aruba, djamars mainta a inisiá ku tratamentu di e kaso Tulipan, ku ta e iregularidatnan ku a tuma lugá na Arubahuis den e periodo ku Guilfred Besaril tabata minister plenipotensiario i Glenn Ling direktor di Arubahuis. Ainda no a yega na e parti di rekisito eksigensia di kastigu. Semper ora ku mester duna sospecho bo ta haya un waslijst di dies pagina, anto loke ta resta ta Tres a vier awor kinanan verdeeld over di seis punto, di cual un ta eigenlijk un opeenstapeling di tur e otro cinconan, dus na mi opinion ta cinco punto nos ta papia di djele. Anto awor kinanan mester wak ta kico ta resta di esey den e despues di e tratamento, no, pasobra cada punto tambe ta onderverdeeld den diferente stukken caminda cu bo mester bay tambe door di nan uno pa uno. Dus prepara pa bo bin ku bo kusinchi djabièrnè bo. Normalmente ku ta tin e tratamentu di kas awor den mi ta algu a kai den mi mente ku ta tin manera un tratamentu diferente den kas di kliente aki ku un otro ex polis politiko tambe. Esaki a perde su trabou prome ku e kaso bin dilanti. Bo sta bringando esaki ainda? No, nos a bring'el te na beroep, pero eerlijk gezegd, manera cliente a bisa awe tambe, pa ora ku e beroep a wordo trata, ya el a entrega su mesun peticion pa ontslag caba. E unico co cu a pasa ta, for whatever reason, un peticion cu a wordo entrega como seis luna di prome ainda no a wordo trata. Dus señor Reinana nos a bisa den beroep boso kiko el a entrega su ontslag caba eigenlijk no tin belang. Anto beyor Reinana e decision di corte den prome instancia a wordo rectifica anto esey ta cu e ontslag tabata tini motibonan valido pasobra e ta basa eigenlijk riba e rapport di CAD. Loke ku bo ta bisa ta korekto si ku e tratamento na mi opinion tambe ta un tiki diferente pasobra den e kaso di mi otro kliente, toevallig tambe ta kliente di mi, at least a wordo warda te ora ku un hues a duna un opinion si loke el a hasi ta un delito of no. En bes di kita un persona bisando ke e ba komete un delito, e diferensia ta ta tin un raport di CAD ku a wordo usa e yorinana. Y televidentenan nos ta ban pa un break y ora nos ta bek nos tin mas. Keda cu nos. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Nos ta bek televidente oyente y nos ta sigui cu demas informenan di den region. E problema di skarsedat na Aruba ku tin den merkado laboral ainda ta eksistí. Minister Cecilia a sinti ku e partnernan pa trata e tópiko aki i buska solushon. Den merkado laboral ta konosí ku tin skarsedat di oferta laboral. Nos a hasi un revishon di nos merkado laboral. Nos a sinta ku diferente partnersnan sosial na mesa i nos a identifiká e esaki no ta un asuntu ku ta deskonosí pa ningun polítiko i sigur no pa Parlamento di Aruba i tampoko esnan ku ta forma parti di e órgano ehekutivo gobernashon di pais Aruba ku nos merkado laboral ta konosé i ta karakterisá ku tin un skarsedat di oferta laboral. Na e momentonan aki den konsulta. Tambe den rondanan di formashon, institutonan òf entidatnan ku ta representá dunadornan di trabou manera un AHATA ku ta representá mas di 160 empresarionan lokal, mediano, chikito, pero tambe ATIA, pero tambe for di sektor privá dunadornan di trabou ta indiká ku na e momentonan aki e demanda laboral lokual ku tin mester na vakatura no tin sufisiente oferta lokal pa por akapará e demanda laboral. I esaki ta krea un preshon, e ta krea un desbalanse entre bo demanda laboral i bo oferta laboral. Bo oferta, bo kapasidat i ekspertisio ku bo tin na oferta laboral lokal no ta sufisiente pa e vakaturanan ku tin disponibel na e momentonan aki. I esaki ta kousa un preshon ariba empresanan ku na e momentonan aki Nan kalidat di servisio ta wòrdu afektá, aspektonan operashonal ta wòrdu ta bira difísil, pero tambe no solamente aspekto di kalidat di servisio, pero operashonal e kontinuidat di e empresa ta na peliger, pasobra un empresa ta ofresé un servisio, un produkto i na momento ku bo no tin sufisiente trahadó, bo no tin sufisiente personanan pa por forma parti di bo produkshon. Bo no por kumpli ku e demanda ku e merkado ta pone riba bo. Bo no por produsí sufisiente produkto, bo no por ofresé e servisio i nos ta wak esaki tambe na e kurason di nos ekonomia ku ta turismo. Bo tin diferente den e sektor di industria di turismo, di horeka, di restorant ta depende di servisio. I e servisio ku nos ta duna, e turismo di kalidat ku nos ta atraé. Si bo no tin sufisiente hende pa bo por kumpli ku e servisio di kalidat aki, Bo kalidat di servisio ta disminuí. Bo no por kumpli satisfaktoriamente ku e servisio ku nos turistanan ta spera di nos komo komo pais Aruba i ku nos ta distinguí i karakterisá nos mes p'e den Karibe i tambe den mundu i internashonalmente. I esaki ta kousando un problema i nos a konsiderá esaki un di e retonan ku nos mester aserká hopi trempan den nos gobernashon. Esaki a kondusí Na e kambio di maneho ku nos a disidí ku temporariamente pa parti di efisiensia di e proseso, nos lo disidí ku nos temporariamente ta posponé e aplikashon di lokual ku nos a yama e arbeidsmarkttoets. Magali Brito ta sekretario general di sindikado SEPA. A proponé pa organisá un reunion ku Minister Dowers i Minister Cecilia pa skucha nan opinion i maneho riba E echo ku e toetsen ya no ta den man di DPL, sino di mas. Bon, e ta asina si ku bèrdat na aprel diripiente a sali un beleidsinstructie di e minister di hustisia. En prinsipio e minister di hustisia ta enkargá ku Dimas, pero nos a komprondé for di e lem anterior kaba, dus e gobièrnu anterior kaba, a lo a pasa e. E toetsing pa toelating bou di bou di dje, dus di tal ma esei ta nifiká anto ku e ora ei e toetsing eindelijk formeel ku DPL tabata hasi ta bai kai bou di Dimas. E beleidsinstructie ku nos a tuma nota for di dje den bo bisa ya den di tres pa kuater siman di aprel ta bisa ku eindelijk ya el a El a scucha e opinion di e minister di Labor ariba e tema aki, pero e ora el tog el a mantene e decision temporalmente y e ora ey no ta necesario mas pa den casonan di permisonan individual pa por pasa e fase di toetsing via DPL. Esaki naturalmente a crea un incertidumbre grandi bou dje trahadornan pa motibo cu ya e ora ey kico ta bay bira nan tarea of kico echt nan tin cu haci, kico si kico no. No ta tin claridad, ta ta circula hopi rumornan cu nan lo ta bay perde nan cupo di trabou. Nos di banda di sepa a acerca tur dos minister, uno e minister cu a tuma e decision akinana pa nos haya su opinion riba esaki y na final nos a propone pa hunto cune e nos reuni tambe cu e minister di labor pa asina por scucha kico ta nan opinion ariba of e maneho cu lo bay tin ariba e maneho di ariba mercado laboral pa loke ta trata e toetsing cu anteriormente ta ta wordo haci pa DPL y awo ki no mas y con eigenlijk bo ta bay proteha eigenlijk e mercado local tambe riba esaki. Di otro banda e preocupacion di SEPA tambe ta cu minister a introduci un tipo di profil pa mira ki tipo di trahador tin mester pa Aruba. Ku bisa ku e preokupashon di SEPA tambe tabata ta ku eigenlijk mester bin ku un profil di di e e nesesidat ku nos tin na e momento aki i kende ta e ki tipo di persona òf ki tipo di trahador nos lo kier bin elaborá aki bou. Pais Aruba tin hopi problema i den esei no ta simplemente grita ku nos tin un nesesidat di ekis kantidat di di trahadornan djafó i i e ora ei pa pa hasié mas fásil i efisiente nos ta dis bypass un sistema. Al kontrario e ta bon pa pais Aruba por definí eksaktamente ki ki e kantidat di trahadónan ta nesesario, si por duna nos propio rubianonan e trabounan aki si òf nò, pero na e mes momento tambe bin ku un profil pa motibu ku ya nos sa e e problemátika grandi di penshun, si bo bin ku hendenan ku edat haltu nan no ta generá sufisiente pa ora ku nan bai ku edat di penshun por bisa ku nan ta bai ku un un penshun digno pa nan por sobreviví aki na Aruba, pues e ora Bo tin ku tene kuenta ku edat, etsetera. Tin diferente konan ku nos a trese padilanti serka e minister, anteriormente tambe den e formadornan, pa tene kuenta den e gobernashon aki. Papia di hasi akshon, bo skucha algun trabadornan papia no ta bai nos empleo. Bon, e intenshon tabata ta esei. E intenshon tabata ta mirando ku no ta haya reakshon, no ta haya e minister di hustisia no ta bin splika e pakiko el a yega na e e desishon ei, aunke temporal pero el a yega na un desishon, si ta ta papia di efisiensia ke bai hasié mihó, e ora ei mester indiká kiko lo a bai robes, kon ku nos por fasilitá pa e e funshonamentu por ta bai mas efisiente. Dus e falta di klaridat ei. No tabata tin. E trahadónan tabata eksperensiá esaki hopi negativo mes, ku tur kos tabata indiká ku nan lo pèrdè trabou. Anto esei nan lo a tabata dispuesto pa drenta den un akshon di protesta pa wak si a lo ménos por bin klaridat na mesa. I ku esaki nos a konkluí nos informenan di den region i nos ta hasi transishon pa nos informenan di Hulanda. Tweede Kamer a bai di akuerdo ku moshon presentá pa e parlamentario Peter van Haas pa no oumentá tèks riba buelonan entre Hulanda i e partinan karibense di Reino. Parlamentario Van Haasen a presentá e moshon aki i ta felisitá pueblo di Kòrsou mirando ku ta algu ku el a bin ta oponé basta tempu kaba. Siman pasá a hasi un apelashon na gabinete pa oumento di taks riba buelonan ku ke wòrdu introdusí entrante un di yanüari 2027 Pa esaki no konta pa buelonan den parti karibense di Reino. Parlamentario Van Hassen a duna di konosé ku e buelonan pagabel ta di vital importansia pa e desaroyo ekonómiko i sosial di tur e seis islanan. El a referí na Fransia, por ehèmpel, unda no por kobra belasting riba buelonan di ultramar. Den su moshon Van Hassen a pidi gabinete pa den tratamentu di e lei aki pa hasi un eksepshon pa e buelonan For di e partinan karibense den Reino, Sekretario di Estado di Relashonnan di Reino, Zsolt Szabó, a disidí e momento ei ku ta laga e desishon riba moshon den man di Parlamento ku awe a debatí riba esaki. Y después de los incidentes de este domingo 18 de mayo, SV Estrellas emitió un comunicado. A través de este comunicado, la directiva de SV Estrellas desea informar que nuestra organización lamenta el incidente ocurrido el domingo 18 de mayo en el partido contra el equipo de Independiente. SV Estrellas no aprueba las agresiones durante los partidos de fútbol, por lo que nos gustaría pedir disculpas públicamente. I ku esaki nos a yega na final di otro edishon di bo E-News. Promé ku mi despedí, mi ke invitá bo pa bo sintonisá nos awe nochi nuebor, Kadena Invisibel, un programa presentá pa señor Arthur Sealy. Danki pa semper bai skohe nos, anto nos ta deseá bo un felis anochi.